Yo, assalamu alaikum. Good morning to everyone. N be moo bee kontoŋ na bii Araboo somandaa la. N naata doroŋ Good Morning Gambia. A te ke la Facebook jaŋ ti. Bawo bii mu dookuu luŋo le ti. N fanaŋ ɲanta taa la dookuwo la bii. Yoo, n be ali bee kontoŋ na, Alamaa fo n se bii ɲoŋ luŋo fanaŋ jamaa baluu jaata kendeyaa baa kono. N na haajoolu mu miŋ ti, moo wo moo ite le ye a loŋ. Miŋ mu i la kayiroo ti, Alamaa Ala ye wo ke i maarii ye. Ok. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ŋa a je Scorpion finally landed in Gambia. Thanks to Allah subhanahu wa ta'ala. N si Ala tentu wo la baake. N naata a je fanaŋ kunuŋ United Democratic Party ye press conference o ke. N si Allah subhanahu wa ta'ala tentu wo fanaŋ na baake. Foloo foloo, n be a foloo la Scorpion la kuwo le la. Ŋa kibaaroo soto ko i bota Douala in Cameroon around after 8. Yoo, Cameroon niŋ Gambia teema, bituŋ m maŋ a loŋ a ɲanta ke la how many hours flight le ti. Actually, m maŋ a loŋ, bari miŋ ye a fo nuŋ nte ye, a ko n ye m be futa la Gambia around 11 le, m be bo la Cameroon 20 minutes past 8, ŋa futa Gambia around after 11. So it's like 3 hours, some minutes flight loŋ. So bari n si Ala tentu doroŋ bawo i futata kayira kono. Bari m bee la ŋa Scorpion Boysolu la complainolu je. And we need to stand by these boys. They went and made a sacrifice for the country. And i la wo sacrifice o ɲiŋ, it brings joy to the people. It brings oneness to every Gambian. They have raised the flag of the Gambia. And it is going to be a job creation for a lot of Gambian people. Yes, niŋ i ye a je n ko job creation o, now the scouts, football scoutolu, i bi taa Gambia le, i be a je la ko there are talented players in Gambia. Ali ŋa taa Gambia fanaŋ, ŋa Gambia dindiŋolu fanaalu samba naŋ, so that they could play in the Western leagues. I si i la experience ɲiŋ, i si a boast noo. So it is a matter of job creation. I be moo wo moo samba la naŋ, nobody knows tomorrow, i ye miŋ soto jee, ite le la nafaa bi jee. Bari ɲiŋ boysolu ye feŋ le complain. I ko i la allowancesolu, bonusolu minnu ye promise a la, i maŋ i joo. Anduŋ they did it very maturedly. Boysolu ye a ke ɲaamiŋ, because they don't want to complain. N ka team doolu je le, niŋ i maŋ wolu la bonusolu joo, i ka i la moolu threaten le ko they are not going to play the match. But thank God, ntelu taalu maŋ wolu ke. Itelu ye i la missiono complete le. So now, miŋ ɲanta ke la itelu ye, we shouldn't cheat them on that. I ɲanta a dii la i la le. Because itelu le ye promise ko, i la match against Guinea, they're going to give them a bonus of $10,000 each. $10,000 is a lot of money. Niŋ ŋa a taa hani 50 la, but ŋa a loŋ ko dollar siyaata 50 ti domandiŋ. Niŋ ŋa a taa by 50 la, wo ɲanta taa la almost like $500,000 each player, if my memory could serve me well. So saayiŋ, i naata i promise ko niŋ ali ye Cameroon buutee in the quarter final, you will have 15,000. But what of niŋ i drawta or i loseta? M maŋ wo moyi. Bari i ko i la allowances are not paid. So a ye a tinna biriŋ i siita, i la flight arrangement, I ko miŋ ɲanta ka flight arrange, GFF, they have their manager. Bari i ye a loŋ muŋ ne ye a tinna ɲiŋ problemolu ka soto? A bee ka ke corruptiono le ti, because muŋ noom, they don't even trust each other. Ɲinnu ka kabudu le soto, they got their ring. So i ka lafi le, niŋ i be kuu wo kuu ke la doroŋ, they have to get their own share in it. I buka kuu ke a ye seneyaa. So GFF aniŋ NCC, m maŋ a loŋ national ɲaadii, but it matters sports. Wolu, the permanent secretary, aniŋ one of the worker, Mr. Kamaso and Mr. Mbai. I ko wolu le ye flight ɲiŋ arrange. You see, wo le ye a tinna n ko minister i la taa to Cameroon ka taa sii jee to receive per diem, a maŋ nafaa soto. You should have been in your office so that i ye i la coordinationolu ke properly. But the minister went there, a be siiriŋ jee. Now the permanent secretary is there to serve as the minister. The permanent secretary wanted also ko minister taata le, he's enjoying his incentives like per diem. He's enjoying the hotel. So nte be jaŋ m be dookuwo ke kaŋ. What should I get from this? So they have to look for a chartered flight miŋ be ɲinnu bondi la naŋ jee. Anduŋ m bee ŋa a loŋ ne ko what chartered flight means. Chartered flight is like ko you have rent a taxi. It is at your disposal. Komi niŋ president be travel la, he takes, ntelu na president saayiŋ, because ŋa wo je kabiriŋ Yahya Jammeh la ko itelu i ka chartered flight le taa. Jawara la time m maŋ chartered flight loŋ. Sir Dawda, Alamaa neema niŋ kafari ke a la, he always travel with commercial flights. Although a be sii la business class le, obviously. But it's a commercial flight, which is more cheaper. He saves more money than i ye chartered flight o taa. So, bari ɲinnu ko saayiŋ, they took a chartered flight miŋ ɲanta ɲinnu bondi la Cameroon ka i seyindi naŋ Gambia. So, wo chartered flight o, i naata a fo ko wo chartered flight o le ye i disappoint. This is not true. I ye a loŋ Gambia, we have to stop this. Ka a yitandi ko ntelu la ɲiŋ authoritiesolu, they downplay our minds. I ka n na mind downplay le. Because i ka a muta le ko itelu le ye loŋo ke, ntelu maŋ loŋo ke. So, niŋ i ko wolu ye itelu disappoint le. Aha, saayiŋ Gambia got a chance again. They should sue those airline. I ye i sue, i ye airline doo taa. Now, that airline will pay all the damages that they pay on that airline, aniŋ fanaŋ i ye court cases miŋ bee taa, wo airline o is going to pay. So Gambia will have a profit in it. Muŋ ne ye a tinna i maŋ wo ke? So ali be a loŋ na wo le to ko, those people minnu ye wo chartered flight o arrange, there is something fishy. There is something very seriously fishy. Because muŋ ne ye a tinna? Saayiŋ, i ye a loŋ, niŋ nte ko Jara Mansa, i ko, nte niŋ Jara Mansa, ntelu le ɲanta motoo luwaasi la, puru n na kafoo ɲanta taa la dulaa le to. Saayiŋ nte niŋ Jara Mansa taata garage to. N ko Jara Mansa ye ko, saayiŋ, we have to look for a cheapest car. So ŋa cheapest car je, wo ye n charge, for example, from Brikama to Banjul, aniŋ ka loo ka n samba naŋ. Walla ka naa n pick Banjul. So a ko moolu ye ko, you have to pay me 5,000 dalasi. Nte niŋ Jara Mansa fanaŋ ko kafoo ye ko, m be 8,000, n agreeta wo le la. 8,000 dalasi. Assalamu alaikum, Lamin Jammeh. N a fenketa wo la. So 3,000 o is going into our pocket. 5,000 o ŋa wo dii driver la. So niŋ i ye a tara receipt le be jee, driver fanaŋ be receipt o bala, a be 8,000 le ke la jee, so that puru audit report. Puru audit report. So, niŋ ɲinnu Kamaso and Mbye, it's only because of kickback o, wo le ye a tinna i ye ɲiŋ boysolu la time waste jee, because saayiŋ, niŋ wo airline o naata issue soto walla a na tooɲaa beteyaata le de, because A si ke noo i niŋ airline ye miŋ arrange, they want to get, n kotoo Maisama Bala. A si ke noo i niŋ airline ye miŋ arrange, itelu fanaalu ye i la kickback o soto le. Fo ali ye a miira Alhaji Ceesay ka chartered flight o miŋ bee taa Adama Barrow ye, Alhaji Ceesay buka feŋ soto jee? Alhaji Ceesay ye ɲiŋ airline olu loŋ ne saayiŋ. Aniŋ i meeta dookuwo la kabiriŋ Yahya Jammeh la time o. So a ye i loŋ ne. Obviously, niŋ a be chartered flight wo chartered flight taa la Adama Barrow ye now, Alhaji Ceesay get a very big kickback from that. Anduŋ wo kono koteke, Alhaji Ceesay niŋ Adama ka taa taama le koteke, the same flight la, i bee taa koteke, Alhaji Ceesay naa muru naŋ koteke, a ye per diem o soto koteke. So Alhaji Ceesay get double profit in it. Alhaji Ceesay ka miŋ soto Adama Barrow la every traveling, Adama Barrow faŋo buka wo soto. You understand? So niŋ wo bee keta, so wo kickback o la kuwo le ye a tinna i ɲiŋ boolu keep jee, i bi naa i la dookuwolu tiɲaa la. Because m bee ŋa a loŋ ko Omicron, ɲiŋ COVID, a ye semboo soto saayiŋ Europe jaŋ baake le. I ka team doolu faŋo je le, almost half of the team bee ye infection o soto. So obviously, niŋ boysolu be play kaŋ Europe, they would not waste any time. I be lafi la le puru i ye naa biriŋ i siita, so that they could come and continue where i la clubolu ye a stop daamiŋ. Bari i ye boysolu sindi, i ye i la time o bee waste. Just because of ite la kickback o, because i te withdraw noo la. Niŋ i withdraw ta, wolu ye kodoo miŋ dii itelu la, i be wo kodoo murundi la le. Anduŋ a si ke noo itelu ye wo kodoo domo le. So wo le ye a tinna Bakary Badji ɲanta Idol o bula la le. A ye taa dookuwo la. That boy is not a serious guy. Bari Bakary Badji maŋ wo suuɲaa. Because niŋ Bakary Badji la boss faŋo maŋ serious, a ye a yitandi Gambiyankoolu bee la ko nte maŋ serious, ite ye a miira i la minister be serious noo la ɲaadii? Because Adama Barrow should have set an example. He got that chance puru ka a yitandi ko now, kuwolu minnu keta nuŋ, n na first term in office, I would not allow that now. But Adama is not willing puru ka a yitandi wolu la ko, look, alitelu, you people need to go because ali maŋ serious, ali ka bankoo la naafuloo le tiɲaa. But Adama ko he is going to keep them there. So Bakary Badji la job is safe at the moment. Is safe at the moment. Very disgraceful, Amadou Dabo, definitely. Very, very disgraceful. Just kickback o doroŋ noŋ. A maŋ ke feŋ wo feŋ ne kaŋ ti, kickback o dammaa loŋ. Kunuŋ ŋa seedili moyi programme o la le, boy doo ye safeeroo ke jee ko airline o fanaŋ diyaamuta le. Anyway, nte maŋ airline o la diyaamoo je, m maŋ a je Facebook o to, m maŋ a loŋ i ye muŋ ne fo. I ko because airline o balanta le ko Gambia, ɲiŋ NCC nkoolu ye miŋ fo. But muŋ ne ye a tinna Bakary Badji doesn't face, anduŋ i ye journalistolu samba le. Journalistolu bi jee, but those journalists maŋ feŋ yitandi ntelu la, ɲiŋ la ɲiŋ standoff o bee kono. Niŋ a maŋ ke Gambian players olu faŋolu le, faŋolu la Facebook page olu use to blow the whistle. But journalist olu minnu bi jee, wolu te a ke la. Because dogodogolaalu lomu i ti. Wolu be miŋ fo kaŋ, wo lomu ɲiŋ ti ko, niŋ chance doo sotota, wo te naŋ samba la. So they don't see the interest of Gambia, they see only their interest. Shame on those journalists, minnu ye a loŋ ko i bee bi jee, minnu maŋ soŋ na ka ɲiŋ kuwo ɲiŋ bondi. Shame on them. We should try and know who are these journalists down there. Now, boys o doolu, ŋa a moyi Jallow la diyaamoo kono ko, some of the boys, they paid their own ticket, i taata, bari i ye a yitandi i la ko, if you come, we are going to refund you. So, wolu ye i la ticket o saŋ almost $700, i taata, i maŋ naa i la kodoo fanaŋ seyindi i la. And some of them fly ta le from there to i la dookuu dulaalu to, itelu be contract la daamiŋ. Itelu be contract o la daamiŋ. So which means ko, moo dantaŋ ne taata Gambia. Moo dantaŋ. Ali ŋa n hakkiloo tu ɲiŋ to, m be ɲiŋ fo la le jaŋ. I be Lamin Jallow, Lamin Jallow. That boy miŋ ye a kuŋo spray, i be a bondi la ɲiŋ national team o kono le. No matter what, i be a bondi la le. You know why? Because Lamin Jallow is a vocalist. He always stand for the truth. He want to expose the truth to the people minnu ɲanta truth ɲiŋ moyi la. They don't want that. They are going to seriously discuss about Lamin Jallow, and Lamin Jallow, i be a drop la le. I be Lamin Jallow bondi la i la programoo kono. Ali be a je la le. Niŋ ali ye a remember, moo doolu be jaŋ ne, wolu ka n follow back. Ɲiŋ Dingu Ngumi, a ka n follow back. Saama n na friend Kamara Dingu Ngumi. Niŋ i ye a remember, ŋa a fo n na Facebookoo to jaŋ ne ko, these boys are doing very well, bari Gambia m be i disappoint la le. Wo tumoo quarter final maŋ sii, wo tumoo i niŋ Guinea maŋ play foloo. Ŋa a fo luŋo miŋ na, wo luŋ ne mu that boy, Prince, luŋo miŋ na Prince la issue naata. Luŋo miŋ na Prince la issue naata, wo luŋ ne ŋa a fo. I think people could vividly remember. Ŋa a fo le ko, ntelu Gambia de, ntelu be ɲiŋ national team be disappoint la because of corruption wo le bi naa ke la jee. Imagine. You know, niŋ i ye a je Adama Barrow m be blame la ɲiŋ fanaŋ na. Because corruption jamaa le keta, audit reportolu futata, i buka act. So, wo le ye a tinna i la department moo te sila la ka corruption ke. Thank you, Fabrama Jadama. Thank you for remembering that. Niŋ i ye a je i la moolu, moo buka sila ka corruption ke. Because i ka a fo le ko, hey, action te ke la. Barrow will not do anything. Barrow, you need to act. Show them that ko, you are the president. You need to act. Because niŋ i maŋ act doroŋ, ɲiŋ corruption o be tu la a moyi la from one department to the other department, from this department to this department. So moo te sila la corruption o la. Imagine, saayiŋ, saayiŋ, na finance committee in the National Assembly, i niŋ health moolu le be ɲoo la because of COVID kodoo. Very shameful people ye miŋ fo. I ye a loŋ, ali ɲanta a fo la i le faŋ ko National Assembly moolu, ali a fo ko, ok, ŋa taa wo store kono juubee baŋ, ali ko wo TV niŋ wo bagaasoolu be store miŋ kono. I ye wo TV talaa le. Wolu bee be i bulu, i ye a fix i la buŋolu kono. Ali a fo i ko saayiŋ, let's go to the store, ŋa taa wo TV juubee. I ko for COVID emergency de, ali i miira emergency. I ko i taata tele le saŋ, tele, washing machine, drying machine, aniŋ air condition. I ko i ye wolu le saŋ from that fund. Air condition o, i ko i ye wo saŋ because they need it. Bari niŋ COVID, niŋ moo minnu taata itelu la jee, i faŋolu ka i advice ko taa i sii tiloo kono. Bari i ko i ye air condition olu saŋ. When moo, n ko, jumaalu le ka taa at this COVID, i la ɲiŋ test dulaa, moolu minnu taata jee, ali ka tara terrible condition ɲaadii le kono. In fact, you can even have COVID there. Wo le ye a tinna, moo jamaa bi jee saayiŋ, they are complaining ko i ka kuwolu minnu ke la. Because niŋ moolu taata jee, sometimes i ka i test le faŋo, i la test buka correct, i si a fo i ko i be positive riŋ ne. So people use other means, i si mean wo mean soto noo, so that i ye la negative fonkoo ɲiŋ soto, let them go back and then work. Because niŋ i ye i la time o waste jee, i la dookuu dulaa, you got a problem. You got a problem. So, Gambia, Adama Barrow, niŋ i maŋ act on this corruption, wallahi, billahi, i nene too te diyaa noo la. Ntelu maŋ i hate. Ntelu maŋ i hate de. We never hate you. Let me tell you that. You are the president, for God's sake. Ala le ye wo ke. Although nte maŋ i la presidentyaa, n maŋ a like, anduŋ n maŋ a endorse, anduŋ miŋ keta this 2022, 21 election, moo bee ye a loŋ ne, but luwaa ye ite le ke president ti. So we can't do anything to it. Ntelu te kele ke la, n te finti la sila kaŋ, n te demonstrate la, n te feŋ fo. What we will do is puru ka kumoolu fo i ye, puru i ye a moyi, so that how you can govern. Imagine, during the time of the election, i la moolu ye i too kuyaa ɲaamiŋ. I bi taa i be feŋolu dii la moolu la, i be a fo la in return of vote, which is section 116 of the electoral law. Is a violation, very serious violation, miŋ ye a loŋ ko has qualified the IEC to nullify that result. Imagine i la moolu ye i put into that shame. But you think that ko you have the power, you have the money, you can do it, but i la integrity, Adama Barrow, ite faŋo le ka loo i ko, you want a legacy. What kind of legacy do you want? Mr. President, Do not be a remote control president. Ɲinnu ka smartness le jaayi i kaŋ ko ɲiŋ buka diyaamu, kii hamut dara, ɲiŋ maŋ feŋ ne loŋ, a maŋ londi soto, a maŋ feŋ. Show them that ko yes, n maŋ londoo soto, but God give me something to lead you people, anduŋ Allah's guardian will be with me so that I can rule this country tooɲaa kaŋ. Show them that. Yeah, okay. Anyway, name is just a name, Dingu Gumi, Dibi Gumi, Dibi Gumi, Kamara Dibi Gumi. Nte nene maŋ ɲiŋ too le moyi, wo le ye a tinna, my brother, sorry, a maŋ ke ko n ka tawo le, n ka i too pronounce badly. Ite mu n na moo le ti. I would love niŋ Ala ye n so siimaa, Ala ye n so siimaa, niŋ n naata Gambia, n lafita i loŋ na le, because the kind of heart miŋ be ite la to support Adama Barrow, fo i ka loo a ye, i ka a defend, n maŋ wo le understand, n maŋ a loŋ i ye muŋ ne profit soto on that, i te tooɲaa fo noo la. You don't love Adama. If you love Adama, wallahi, n ka miŋ fo a ye, i be wo le fo la a ye. I don't hate Adama and I respect him because ate loŋ president. The office he is, is a respectful office. Bari ali bee ye a juubee doroŋ, muŋ ne be keriŋ? Corruption over corruption. Muŋ ne ye a tinna hani bii, Hamat Bah maŋ soŋ na appear la before the National Assembly? Is Hamat Bah above the law? Hamat Bah hani bii, a maŋ soŋ na ka appear before the National Assembly. Anduŋ National Assembly ye a kumandiŋ jee le, a buka soŋ na taa la. Mambury Njie, the same thing. Niŋ ate suulata National Assembly la, he will go there. Bari niŋ National Assembly ye a kumandi, he doesn't go. A ka a fo le ko he have some other engagements. Anduŋ National Assembly have that power. Why can they give them the powers of police arrest so that they could arrest them? Let them give them that powers. Let them act. I ye police order, i ye arrest, i ye buloolu siti naŋ, i ye i naati. I ɲanta wo le ke la le. Because niŋ itelu ye a muta ko they are above law. But this is Gambia. They're supposed to come and tell Gambian people how they are cheating Gambian people. I ɲanta ka wo ke le. Because Hamat Bah, moo bee ye a loŋ ne ko he is corrupt. So Barrow la ɲiŋ ministerlu, niŋ Barrow ko a ka wolu tu jee le for further notice, wo le mu ɲiŋ ti ko puru after the parliamentary election, because saayiŋ teŋ, niŋ a ye wolu bayi, a ye a feel ko wolu be kamfaa la le, they will go against him. Then Barrow is not sincere to Gambia. Barrow ka a la interest dammaa le je. Komiŋ a ye a la interest je nuŋ ɲaamiŋ na draft constitution o ɲiŋ kono. Retroactive clause o ɲiŋ, because Barrow ye a feel ko i ye ate marginalize le, ko haa, a la last 5 years, or 2016 to 2021, will be counted in his 10 years tenure in office. Tombi nuŋ, ɲiŋ ne be ke la Barrow la last tenure ti. He doesn't want that. He want for 15 years. Bari Barrow faŋo, after this election kotoke, a ye a daa yele moolu ye, a ko he would not rule this country for 20 years. So, bari a maŋ a fo ko for 15 years. So, which means ko, still now, wo draft constitution o would not work. Wo le ye a tinna, we have to be very much careful here. National Assembly election o. You know, if you want your president to work, give him oppositions puru i ka a la dookuwo scrutinize. But if you give him only the people who are going to pressing him, he would not do the right thing. I maŋ a je kunuŋ, Pa Modou ye a fo shortly a la diyaamoo kono ko, thank you, thank you, Kamara Dimbi Gumi. Thank you. Ɲiŋ ne mu tooɲaa ti. You shouldn't be happy. Anduŋ niŋ i maŋ happy, i ɲanta a yitandi la a la le. But do not be quiet with it. Because ite mu a la supporter le ti. Ite mu a la supporter le ti. Show him that ko, Mr. President, nte be i support kaŋ tooɲaa le kaŋ, anduŋ i la ministerlu, they are corrupt up to the core. I ɲanta i bondi la jee le. You know, you should do that. Thank you, but I thank you for this. I think I have to like your this. Haa. Anyway. Okay. So, ɲiŋ ne mu kuu ti miŋ ye a loŋ ko a be keriŋ. Ɲiŋ ne mu kuu ti miŋ ye a loŋ ko a be keriŋ. Barrow would not control this government because Barrow fanaŋ ye a feel le ko Barrow is paranoid. Haa, niŋ n acta, they will be angry. But Barrow ye a loŋ ne ko there was a time a niŋ Hamat Bah teemoo be ɲoo ye ɲaamiŋ. Barrow ye wo loŋ ne. Moolu le be speculationolu ke kaŋ. Haa, Barrow niŋ Ahmed Bah kuyaata le, Barrow niŋ Ahmed Bah teŋ, Ahmed Bah la leak audio le fintita. Barrow le ye a loŋ Ahmed Bah ye muŋ ne ke. He knows it. There was a time for Ahmed Bah to face, to look into the eye of Barrow, puru i ye ɲoo ɲaa kono juubee, a ka koleyaa le. Muŋ ne ye wo saabu? Because soobentayaa baliyaa le be i moo fuloo teema. Itelu bee ye a loŋ ne. Ntelu, we don't need to remind them that. But niŋ i ye a feel ko we have put everything beside so that n se Barrow faasaa, Barrow ye tambi, I can keep my position. Barrow, kick Ahmed Bah from that government out. Ahmed Bah supposed to go. I maŋ a je a maŋ soŋ na taa la i danku la National Assembly la. The number three powerful people. N si a fo faŋ number one, because legislative is very, very important. Itelu le ka luwaa dadaa, president ka miŋ faŋo sign. Legislature is very, very important. But why Ahmed Bah is in denial? A maŋ paree taa la i danku la. Niŋ i ye a tara ko i ka taa medalolu le dii la to promote them, Ahmed Bah will be the first person miŋ be futa la wo dulaa to. But now they want to go and scrutinize you because of i la suuɲaaroolu. You don't want to go there. Baaba, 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 ɲiŋ bankoo le be diyaa la. Haa, ɲiŋ bankoo le be diyaa la. I maŋ a je, Youth, Sports and Culture fanaŋ ko, ɲinnu bee be a suuɲaa kaŋ, ntelu maŋ chance soto. Saayiŋ fanaŋ, ŋa ɲiŋ chance ndiŋo miŋ soto ka flightoo book n na playersolu. We have to get our share. Because corruption is like a living, a be ke kaŋ luwaa le ti Gambia. Ko it is accepted in our law. Wo le ye a tinna Yankuba Darboe of GRA, the Director General, i taata ka businessmanolu offer certificateoo la. Gambiyankoolu, ŋa ali ye a je le. I ka businessmanolu ye certificateoo le dii la, ka i thank, i be punishoo miŋ ke kaŋ ali la. I ko mbuuroo niŋ ice butter now, mbuuroo aniŋ ice butter, 15 dalasi. Mbuuroo aniŋ arimanti mayonnaise, arimanti mayonnaise. Mbuuroo kuŋo aniŋ arimanti mayonnaise, i ko 20 dalasi. Tulu bidoŋo miŋ ye a loŋ ko 20 litre bidoŋo loŋ, wo tumoo wo ka saŋ 700 dalasi la, 750. So i ye wo fenke 100%, saayiŋ 1500 plus. Is everything normal in the Gambia? And we want to sit down. You see, Barrow, ɲiŋ moolu bee, i be ite le undermine kaŋ. They want to force Gambian people to go out. Wo le ye a tinna i be ɲiŋ ke kaŋ i la de. Honestly, bii nte be a fo la i ye le. Nte, because nte lafita peace le la bankoo kaŋ, m maŋ lafi fitinoo la bankoo kaŋ. Ɲiŋ moolu be ɲiŋ miŋ bee ke kaŋ i la, they are undermining you. Because niŋ populationoo wulita, i ko i bataata le, i wulita, it would not be good for you. So, kuu wo kuu se wo ke, prevent it. Bari i ka loo i ka a fo ko haa, nte te kuu noo la priceolu la lafaa to. Bari i lafita ka Gambianolu rule. Ite te kuu noo la jee. Woto miŋ be kuu noo la jee, ite ye bo jee wo ye naa. That's very simple. That's very, very simple. Ite ko ite te kuu noo la jee. Niŋ ite te kuu noo la jee, ite ye bo jee, miŋ be kuu noo la jee a ye naa. Kunuŋ, ŋa a moyi Faalaŋ Sonkola ko sukuru bootoo 2000 dalasi. Anduŋ nene ŋa ɲiŋ fo n na Facebookoo kono, n ko sukuru waafulaalu, i ka sunkaroo le target of 2500 dalasi. I be wo le target kaŋ. You bought arimanti for 1000 dalasi? Okay. Last Friday, Usman Mansa, a ko he bought arimanti for 1000 dalasi. Nte de, nte la Gambia taroo in December, nte ŋa arimanti saŋ 700, sorry, 875 dalasi. 875 dalasi. Waati sotota nuŋ a mankita le. Ŋa doo saŋ Chalarams. Nene ŋa doo fanaŋ saŋ bitiki doo to, because n taata Chalarams, wo tuma a mankita le, wo tuma a be n bulu, ŋa a je bitikoo to, n naata saŋ Chalarams fanaŋ. Ŋa a saŋ the same price. No, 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 no. Woto ite maŋ press conference o ɲiŋ understand de, Kamara Dimbi Gumi. You don't understand it. I ye a loŋ, i ye miŋ fo, Barrow should bury his head under the sand. I ye Barrow la suuɲaaroolu le expose, which are under Election Act, section 116, just kiliŋ doroŋ, i ye kumoolu minnu fo jee kiliŋ, niŋ a proofta, wo ye election o faŋo null and void le. Bari ali i maŋ a je ali jututa wo la, because alitelu ye a muta le ko, Darboe bi taa a fo la le ko, saayiŋ ntelu maŋ ɲiŋ election o maŋ accept, Gambianoolu ali finti. Ali ye wo le expect nuŋ, because Gambian people, ntelu believe ta muŋ ne la, for duk. Hani, ɲinnu morally, Adama have no integrity. Ali maŋ wo le understand. These were so technical, niŋ i maŋ i lamoyi, because alitelu taata miŋ kamma jee, alitelu taata miŋ lamoyi jee, ali ye a feel ko ali maŋ wolu le moyi jee. Bari ɲinnu ye kumoo miŋ fo, it's a shame for Gambia. Very big shame. Ali ɲanta wo le understand la. That press conference is one of the best press conference UDP nene ye miŋ ke. I know ko people be a fo la, hani UDP diŋolu doolu, moo doolu ye nte call. Haa, bari ɲiŋ press conference o feŋke teŋ kirip karap. No. These are technicalities, i ye a proof le yitandi ko daliiloo miŋ ye a tinna ntelu ko we will reserve ourselves on this election result. Bari UDP nene maŋ a fo ko, we are not going to accept this election result. In fact, miŋ ye wo fo, wo lemu Essa Faal ti. Because Mama Kandeh fanaŋ ye a fo le. These are two witnesses. Essa Faal la action. Mama Kandeh ye a fo le ko, Essa Faal contacted him ko, ŋa taa Darboe yaa. We have to reject this election result. So bari, i ye a tara UDP, wolu fanaalu ye i la safeeroo miŋ ke, i ye a yitandi ko, we are not going to reject, but we going to reserve our opinion on this, puru ŋa situation o ɲiŋ juubee foloo, ŋa evidence soto. So, but Essa Faal wanted them to reject it. Anduŋ Essa Faal te, a maŋ evidence samba naŋ ka a yitandi ko, this is the reason that we should reject it. Material evidence was not there. UDP doesn't act like that. So UDP ye a yitandi a la ko, let's take it easy foloo. We don't have to be harsh until ŋa proof soto. But Essa went home and then get angry. Because Essa la wo anger, n ka wo le fo a ye hani campaign waatoo kono. M bee ka a je le niŋ i ye a interview waati doo la, a ka tara kamfaariŋ. Sako especially biriŋ a niŋ Banjul, biriŋ a niŋ Barrow la moolu seleta ɲoo kaŋ Banjul. Niŋ ate ye motoo luwaasi puru i ye a samba a la fonku dulaa, wolu ye naa naŋ i ye double price o joo. Wolu bee, a kamfaata baake wo to. So, m bee ka Essa la reactions je le. Anduŋ fanaŋ, secondly, n naata a moyi audio to. I be Essa advice kaŋ ko, i maŋ ɲaŋ na i daa ke la ɲiŋ to. Wariloo boo ka si ɲii, parce que ɲii soose leŋ. So, i ye miŋ yitandi Essa la, wo le ɲiŋ ti ko, kana lafaa ɲinnu kaŋ, because niŋ i ye ɲinnu faa saa, ɲinnu Mandinkoolu le ti, and you are giving more relevant and chance to Ousainou Darboe. Saa ite la political career duŋ. So, Essa doesn't see Gambia, ate ye a la faŋo le je saayiŋ. He went and then withdraw. M maŋ a fo ko wolu la kumoo le ye a tinna a withdraw ta. But Essa, i coincide ta, because Essa la withdrawal, aniŋ wolu la kumoo le naata ɲoo la. So ntelu be wo le fo la. M be wo le fo la. M be wo le fo la. This is what we going to say. So Essa ye miŋ ke, Essa lafita le from the onset nuŋ, puru i ye election result o ɲiŋ, i ye a reject totally. So bari UDP ye hakilimaayaa samba jee, i ko a ye ko Mister Faal, m be miŋ ke la, let's work on evidences first. Still now, we can come back. Niŋ i ye a tara ko ŋa proofs-olu soto. Komiŋ saayiŋ UDP ye proofs-olu minnu soto. Wo tumoo nuŋ, election day, i maŋ wo soto. Election day, i maŋ wolu soto. So i buka ɲapi feŋo kaŋ doroŋ, i ye a ke wo ɲaama, a ka maloo le samba naŋ. So, Honorable Darboe ye kuma kiliŋ fo. We went to search for justice. This is what we can do. A ko a taata ka justice search, justice deny him for justice. They deny him for justice. So, what can we do now? Moo jamaa ka muŋ ne fo, wo lemu ɲiŋ ti ko, saayiŋ the population need to go out. Nte de nte, I will tell Ousainou Darboe and a la executive not to go out, because Gambianolu lafita ka a sacrifice le koteke. Anduŋ this time niŋ i ye a sacrifice, the man is aging. Niŋ i ye a sacrifice, Ousainou Darboe, wallahi, m bi taa a fo la moo la, miŋ ye a loŋ ko m maŋ lafi ka fo a la. Anduŋ niŋ i ye Ousainou Darboe fintindi, minnu faŋo be a advocate la puru a ye finti, wolu faŋolu la moolu le te finti la. I be a fo kaŋ ko, i maŋ Sonko je, Sonko ye miŋ fo Senegal. Yes, Sonko ko, if Macky Sall want peace, they want peace. If Macky Sall don't want peace, they will not take peace. Sonko ye wo le fo. Bari Sonko ye example le je de. Sonko ye example le je de. Biriŋ i ye Sonko arrest, Senegal la, a ye taa how many days le be siloo kaŋ. Biriŋ i ye Sonko arrest, how many times a ye Senegal taa wo la, how many days i be siloo kaŋ? I maŋ soŋ na seyi la. Senegal la diina ɲaatonkoolu, i wulita i ko president i be miŋ ke kaŋ i maŋ a beŋ. Bari ntelu la diina ɲaatonkoolu minnu be Gambia, doolu, wolu ko niŋ i diyaamuta president ye, i ɲanta i kaŋo le kuntu la. Saayiŋ, Senegal la diina ɲaatonkoolu, wolu mu muŋ ne moo siifaalu ti? Wolu mu muŋ ne moo siifaalu ti? Ɲiŋ doolu ko, niŋ i fintita, i ɲanta i faa la le, i ɲanta i kaŋo le kuntu la, niŋ i ye president soosoo. Bari ɲiŋ doolu ko, president de, bankoo la alifaa loŋ, bari n si tooɲaa fo a ye noo. So Sonko la moolu, i fintita le to defend Sonko, fo labaŋo Macky Sall faŋo ye a la soja, a la policeolu order puru i ye Sonko bondi naŋ prison. Simply because the demand of the population. Biriŋ i ye Ousainou Darboe muta nuŋ, Yaya Jammeh, biriŋ a ye Ousainou Darboe muta, a niŋ a la moolu, jumaalu le fintita siloo kaŋ? Ali ŋa ɲoo hakkiloo bulandi jaŋ. Jumaalu le fintita? Niŋ a maŋ ke biriŋ i ka taa kiitiyo la, musoolu. Kalama revolution. Where are the Gambians who were saying ko Ousainou ɲanta ka finti le? Ousainou diŋo be jee. They need Ousainou as their father. Numukunda, Fenda, aniŋ a diŋ koteŋo. Aniŋ a diŋ koteŋolu. They need their father. Bari alitelu ko hani, a maŋ kaaɲaŋ. Ousainou ye sacrifice miŋ bee ke moolu ye, n lafita le i ye a faa. This man is a law-abiding man. Niŋ miŋ be a support la, i be a support la wo kaŋ ne. Because alitelu lafita kuwo taa la niŋ semboo la ɲaamiŋ, 1996 to 2016, niŋ i ye a tara ko Ousainou fanaŋ niŋ UDP ye a taa semboo la wo le ɲaama. Niŋ i ye a tara Ousainou ye a taa wo le ɲaama, tombi bii te Ousainou Darboe tara la jee, bii te UDP tara la jee. Everything ka ŋaniŋ kono taama le. Anduŋ i ye miŋ yitandi wo lemu ɲiŋ ti ko, just i ye kumandiŋ ne fo moolu ye, there are more proofs miŋ ye a loŋ ko i be a dii la journalistolu la. Yes, nte faŋo lafita kuma moyi la jee, bari journalistolu fanalu maŋ wo ɲininkaa. The next stage, because n ka a moyi le on rumors, haa, i lafita taa la ECOWAS court le baŋ, i lafita taa la jaŋ ne baŋ, i lafita taa la jaŋ ne. Bari n maŋ wo moyi. N maŋ a moyi. So the next stage be ke la miŋ ti, n maŋ a loŋ. Thank you, Dudu. Thank you. Thank you. Civil society organization olu, niŋ i ye a tara i ko puru moolu ye finti siloo kaŋ, wo maŋ ke political party la kuu ti. Civil society organization olu bi jee le. Wolu le ɲanta ka wo organize. Thank you very much, Dudu Jawne. A baraka, a baraka baake. You always give me sense. You always give me sense. You know, civil society organization olu le ɲanta ka a ke. Bari civil society organization ɲaadii le be ntelu bulu? I ye a yitandi le ko they have hatred for other political parties and organizations. Because civil society organization olu le Rohey Malick Lowe samba jaŋ kiitiyo la because of attestation. Bari wo the same civil society organization o, biriŋ Barrow ye na draft constitution o fayi, muŋ ne ye a tinna i maŋ finti i ye a fo ko Gambian people need to demonstrate? No, i maŋ a ke. I ye a loŋ i maŋ wo ke. Saayiŋ, election o tambita. Wo civil society organization o i bi jee le. Bari ali ye diyaamu kaŋo le faŋ moyi about this election. Because those civil society organization, ŋa a fo ali ye le ko, i ka Barrow le support aniŋ PDOIS. Ŋa a fo ali ye le. Bari ali be a fo la moolu le ko, haa, civil society, wo moo fuuriŋolu. Wo moo hadumeriŋolu. What can they do? So let us just be patient. N naata le doroŋ ka a yitandi moolu la ko violence maŋ necessary. Gambian people are suffering too much. They are suffering. Let's advocate for peace. We fight for peace. Ŋa a juubee koteke, muŋ ne mu UDP la next stage ti. Moo jamaa be a fo kaŋ, bari saayiŋ wo nte discourage ta le. To fight justice maŋ easy de. It doesn't just come fortnight, within 14 days. It takes long. Fighting for justice, it takes long. Because justice le ka labaŋ. So let's advocate for justice. We fight for justice. We stand for justice. Moo jamaa de, i kunuŋ press conference o, a maŋ i kontaani, bari ŋa a miira technicalities miŋ fota jee, i maŋ wolu le understand. The ingredients are very, just point kiliŋ dammaa ye a tinna le, niŋ i ye a tara tooɲaa le be taama kaŋ. But UDP cannot control that tooɲaa. Niŋ tooɲaa ɲiŋ be taama kaŋ, i maŋ a fo ko UDP le be ke la, sii la de. Bari i ko election o ɲiŋ ne be repeat la, a be null and void la. Anduŋ including IEC la registration. Wolu bee be wo kono le. Ali a loŋ ko UDP have entailed everything. I ye a bee cover le. But who is defending them is our justice department. Wolu le be i defend kaŋ. I maŋ lafi tooɲaa ye finti. Ala le ye a loŋ muŋ tuma loŋ tooɲaa be finti la. Wo diŋ nuŋ to m buka ɲiŋ ne fo Yaya Jammeh ye jaŋ. Yaya Jammeh a doomaŋ doomaŋ. Yaya Jammeh a doomaŋ doomaŋ. A buka moo danku. A buka moo danku. I ye a loŋ, nte daa te hypocrisy kuu to. Nte. Kunuŋ ŋa a je le, moolu be a safee kaŋ Laisen, may his soul rest in peace. Laisen, miŋ ye a loŋ ko, he insulted nte la generation. Laisen insulted my generation. Nte la alpha, nte baamaa banta le, n baamaa baamaa banta, n baamaa faamaa banta, wo faamaa banta, wo faamaa banta, wo la generation bee banta. Laisen ye wolu bee neŋ jaŋ ne. Bii muŋ ne naafikiyaa be a tinna la, nte be a fo la Laisen rest in peace, wo tuta Ala le bulu. Fo Laisen biriŋ a be wo kumoo fo la, a maŋ sense soto nuŋ? Fo a maŋ sense soto, biriŋ a be Mandinkoo bee neŋ na nuŋ? Hani nte de, n maŋ a duwaa a ye ka a fo ko a ye taa jahannaba, n maŋ a duwaa a ye pour a ye taa arijanna, Ala le ye a loŋ a be a judge la miŋ na, because Laisen ye generationolu le bee neŋ. A lafita bankoo mala la. Nte nene te saayaa duwaa la moo ye. Bari nte te ke la hypocrite. You see me, niŋ n niŋ moo faŋo, wallahi, billahi, tallahi, niŋ n niŋ i buka diyaamu, niŋ n niŋ i buka diyaamu, niŋ n faata, don't even come there, because niŋ i faata nte te taa jee. Because n be ke la hypocrite le ti, i be baluuriŋ, n maŋ a try noo pour n niŋ i ye diyaa, ŋa ke kiliŋ ti, ŋa ke kiliŋo ti, fo ŋa n batu fo i ye faa, n ka naa n faŋ samba jee, n ko n ka kumboo le, walla n ka n faŋo niyo toorandi. While i be baluuriŋ, ŋa i hate. Wo naafikiyaa duŋ? Wo naafikiyaa duŋ? Wo naafikiyaa duŋ? Anyway, Ala le ye a loŋ moo wo moo, a be wo la na duniyaa, ali n si n hakkiloolu tu n fo kumoolu to, aniŋ ke baaroolu to, because i ka kumoo doo fo moo ye, it will haunt you fo i la grave kono. Luŋ miŋ na Laisen ye jiyo miŋ, a ye domoroo ke a konoo faata tep. A taata sii a ye a la telefonoo press. Bii Laisen te telefon press noo la. Laisen te miŋ na, Laisen te domori ke la. Laisen ye kumakaŋo miŋ fo, Laisen maŋ soŋ boloo seyiroo ke la, a ɲanta boloo seyiroo le ke la. Gambiyankoolu ye yamfoo a ye nuŋ, Mandinkoolu ye yamfoo a ye. Ŋa wo le loŋ. This is what a la family le ɲanta finti la. A la family. A la family le ɲanta ka finti, i ye a yitandi ko de, kunuŋ de, n faamaa, n bariŋ, n keemaa, n mama, a nene ɲiŋ ne fo nuŋ Gambiyankoolu ma, surtout Mandinkoolu. N be ali daani la, on behalf of a la family, ali si yamfoo a ye. Wallahi, niŋ wolu ye wo fo, nte faŋo, n be yamfuta le on behalf of n baamaa niŋ n faamaa niŋ, n baamaa niŋ n mamoolu, n na Mandinka laa karoo la. N be yamfu la. Wallahi. Bari i maŋ a fo. Niŋ wolu lafita Laisen le, i be finti la le, i ye Gambiyankoolu boloo seyi. Laisen ye nendiri jawu baalu le ke de. Ali ŋa tooɲaa fo ɲoo ye. Ali ŋa tooɲaa fo ɲoo ye. A ye nendiri jawu baalu le ke. Moo miŋ ye a loŋ ko ite fintita, i ye domoroo ke, i konoo faata, i ye duŋ Mandinkoo bee la, i ye i neŋ, i ye naa muru naŋ koteke. I muruta naŋ, i ko i ye kumakaŋo miŋ faŋ fo, ite maŋ wo regret. I ye nendiroo lafaa koteke. Bii Laye Sane le, a fele Allahu subhanahu wa taala ye a taa, nte miŋ be ɲiŋ diyaamoo la teŋ, luŋ doo le be soto la. I cannot do it because wolu m be laa la le. Laa miŋ ye a loŋ ko i buka wuli fo niŋ luŋ miŋ na Ala be i judge la, a ye i wulindi. So, ali ŋa hakkiloo tu n ka kumakaŋolu minnu fo ɲoo ye. I ye domoroo ke, i konoo ye faa. I ye taa bula moo la, i ye a neŋ. I ye a la generation neŋ. He, baa wo diminta le de. Well, niŋ a diyaata miŋ ye, i ye a bondi, Laye Sane, i ye a la kuma, i ko niŋ moo faata, i si a la kuma kendoo fo. So nte be kuma kendoo miŋ fo la a la kuwo to, wo le mu ɲiŋ ti. A la family, moo wo moo ye a la family loŋ, ali a fo a la family moolu ye wuli, i ye finti, i ye taa social media, Laye Sane ye baaroo miŋ ke, a ye a tiliŋ minnu la, i ye wolu boloo seyi on behalf of him, fo i si yamfoo a ye. Fo i si yamfoo a ye. Wo le mu nte la kumoo ti, m be ɲiŋ daŋ na jaŋ, fo waati doo koteke, m bi naa taa la dookuwo la. So, m be a fo la ali bee, ali abaraka baake for listening. Ali ŋa doomaŋ doomaŋ. Ite moo be satisfy noo la. Whether press conference o ye ite satisfy or a maŋ i satisfy, you have the gut, you have the right to say that. Moo wo moo ye i la right soto le. Nte nak, I was very fine with it because m maŋ kuu doolu loŋ nuŋ, n naata wolu loŋ. So nte the Election Act 116 dammaa ye nte wasa le. Ka a yitandi ko only the election eve faŋo miŋ Seeku Mbaalo went out ka rally organize Adama Barrow ye in Jimara, wo faŋo dammaa ye election o nullify le. Wo dammaa kiliŋ doroŋ. So bari niŋ wo maŋ miŋ satisfy, ite lafita moolu ye finti, i taa ite ye kuwo ɲiŋ ɲaatonkayaa, i ye a fo, i ye moolu fintindi. Haa, wo doroŋ nomu, because moo fanaŋ te moo forcé la niŋ miŋ ko a lafita ka finti. Wo maŋ ke forcé kuu, bari wo maŋ ke partiyo la responsibility ti. Haa, ali abaraka baake. I thank you all for watching.